Nah, beda. Setelah sebelumnya kita berhasil melakukan instalasi MySQL, kali ini akan belajar mengenai instalasi PHP pada Ubuntu 2004. Langkah penginstalan instalasi PHP ini adalah penginstalan dengan langkah terakhir untuk menginstal web server LAMP. PHP sendiri digunakan untuk menjalankan sistem yang diakses secara online. PHP akan mengelola kode program menjadi tampilan halaman sistem. Pada kasus ini adalah halaman website. Selain PHP, ada beberapa modul yang perlu diinstal. Kita bisa melakukan perintah berikut pada terminal untuk melakukan instalasi PHP. Kita bisa ketikkan sudo apt get install php. Apa cedul? Ngeklik. Ya, oke, MySQL. Spasi. PHP, CPU. PHP, com. Dan PHP, JSON. Nah, seluruh perintah ini akan menginstal versi terbaru dan stabil dari PHP dan beberapa modul tambahan yang dibutuhkan aplikasi web agar bisa bekerja dengan maksimal. Coba skip dulu untuk HP kripnya. Kita ketikkan lagi untuk mengkonfirmasi penginstalan, kemudian tekan enter. Kita tunggu hingga penginstalan selesai. Sampai di sini penginstalan untuk PHP sendiri sudah selesai. Untuk kita menjalankan perintah berikut, kita dapat mengkonfirmasi versi PHP yang telah kita install dan mengetikkan perintah PHP minv. Di sini yang terinstal adalah PHP versi 7. Dan sampai sini kita sudah berhasil menginstal LAMP yang sudah berfungsi sepenuhnya. Tetapi kita belum dapat menguji setelan dengan script PHP
yang dapat langsung kita eksekusi pada browser. Di video selanjutnya, kita akan coba untuk membuat script PHP dan menampilkannya pada browser. Sekian untuk video tutorial kali ini. Sampai jumpa di video berikutnya dan selamat belajar. Terima kasih.